Habis nemarin pada sultan, cutnya si bayan buka lom haba. Ampun tuanku doli janjungan, lain fikiran bak kemekuta. Misena pua-pua yang kelahiran, lemah pandang bak tubuh hamba. Barang amanah bandum kahilang, menan lakuan lemah bak rupa. Menan kembangan bak rupa mise. Tuanku hanle kelon percaya, patut kena poh nak rijang mati. Mangan mesampe ni balah guna, ada han menan bah neberi hukum. Nepe sumpah lon pakriang hawa, menyabagonyo kurang tat mufum. Tuanku ngalun hati mendakwa, jinau tuanku lon kun berhabis. Betan bak jaya ni bak mekuta, asai ni bak lon hati tat khalis. Pelemah gasih bandum ulua, lon kun tuanku umpama wasiat. Kedrawa ulun niat dalam nadi'a, ahli ngan warih bandum kemumiat. Terimang wasiat beruh mendakwa, ampun tuanku meribah ampun. Niba awai fon ulun mehaba, kalhia sabah buat masa cut ulun. Lon peglah hukum pasai boh panta, masanya ke fon hati lon bulan. Ada lon lihat wajah mulia, meribaya ganda jinawa makin tat. Mise si urat talawatan puta, umpama uriang yang hisap madat. Hati jitetam hana meriba, makin tegian makin lebih tat. Fikir jibulat jit kenan saja, menan kebagaw hati lon terberat. Hana mengsiat melain cinta, di dalam dumnan hati lon bulat. Lon tamah ikat dengan usaha, lon tamah tamang lam kuta taat. Pubuan ibadan akan Rabbana, alia perlay lon pubuan sunat. Lon tuang tarikat niba ulama, lon muraqabah hadap hadarat. Quran tamat sabilun baca, sidumnan dilon lon pagi kuat. Nak baik teringat segala dunia, hingga bak buat gob hantam nalun jak. Lon kun tan galak wate gemaba, sabab lon pikir pagi baik rusak. Bandum lon tulak nafsu ngan hawa, dumnan kembangan ulun perang nafsu. Mangan baik karu hati lam dada, nak mangan senang hati tuanku. Maneh ia madu baik jen kecuka, masa tuanku neduk sajan lon. Hana ulun tren mengoh selasa, lon cepen urun lon ubun-ubun. Semahangan lon cum hana tom reda, niba buat batin hana lon sebut. Malaya lon bacut buka suara, ulun petimang lebih niba akut. Ube mekesut nafsu mekuta, baklon tuanku menan lakuan.
niba janjongan melain rupa sabab bak nafsu hana ihsaban penejet Tuhan metuka-tuka uranya menawa singa melain mesalin-salin nafsu ngan hawa mejantat galak mejantat masin maneh ngan canden yang legop mita ampun Tuanku lun pegah jinau dengan uranya senelia haba gasengan sayang lun cinta budho Bekli tigogo singa ngan lusa habis narit hati ka tetap hana le sabab jalan mehaba jinalun pegah fikir hadarat ampun beletan si barang dahsyat pikir Tuanku ulun kenjina umpama tala yang puta dua mejanjan sabe dua si bago mejan mepala jidang urat ba menan umpama pikir Tuanku mejanjan rindu mejanjan duka sabam isteri dua memadu pikir Tuanku pimenan rupa masa Tuanku ni baklon Tuan kedin adian ingat hana sehingga bengeh dolan suletan pocun arian yang pegah haba arian suruh ubak Tuanku niyuwa walaju ugampung Ja'far nibak masanyan hati ne tunu hana sigetu ne buka haba ngan sabab bengeh doli hadarat nejak lelegat hana mendakwa ada akan menan hana teringat hati bencitan ke anak Ja'far jina angkatro ubadian benci meriwang uati hamba netung ke sabab ba'anak mamplam nepenawaham kalun petuka ada hananya nepenalain sabab kamusyen ke barang bana kelon Tuanku hana lenesyen mebalik zihin fikir mekuta menyetat gasih pelemah budi menyetat benci pelemah cedera tempat han patut netuang kedali menan rupari ni ba ia rupa habis ni baklon wasiat penesan ubah janjongan ulun pehaba nebuka uruk pehase gafan nepa solaman dalam kerendah lelaki izin meangan ampun nibak desyalon yang panjang haba habis uronyo akhir dengan pun musyen ngan apun kasih dum yang ka